Lepsong lamsogo norokno haino hai kwtal video o channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khai all o select khai nadi. Haikhe bebsong norokni bagwi haino hai good news tubui phaikha. Chini Tripura hasteni mung gwnang wngwi sinijagwi tongnai chini actor James Meitei tei chini bukhuk actress Biba Jamatia bai James Meitei ni engagement wngkha. Borokni kwdwkma salni naisingmungni yagulo borok khoroknwi kwthar kailaimung pandani bwkhago thangwi tongo tei borokni engagement ni photo no borokni social media ni bisingtwi khe post khai saka tinini hai salni jorao. Haikhe bebsong borok bong social media o saka borok khoroknwi engagement khwlaikha hinwi. Haikhe bebsong norok jotono borokno congratulation wish khlaidi tei best wishes ridi. Borokni kailai kwthar, kwthar kailaimung pandao kunu kebengmung kwrwini bagwi. Haikhe bebsong video no paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. So video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Hambai jotono no, haino hai next video malai phainai. So bye.